Assalamualaikum semuanya. Kali ini aku akan memberikan tips mengatasi batuk pilek pada bayi. Nah, untuk kalian para bunda, pasti kalian cemas kan atau khawatir jika anak kita itu batuk pilek dan sembuhnya itu lama. Nah, pada kesempatan kali ini aku akan menjelaskan tips-tips mengatasi batuk pilek pada bayi. Tontonin terus videonya. Para bunda yang gak sedih atau cemas khawatir kalau anak kita itu batuk pilek. Soalnya kalian tahu sendiri kan, kalau bayi itu rewel banget, apalagi kalau hidungnya mampet, terus tidurnya gak nyenyak, mereka tuh pasti rewel banget bunda. Nah, kali ini aku akan membagikan pengalaman aku sendiri tentang anakku Shan yang pada saat itu lagi batuk pilek bun. Nah, ceritanya itu pada usia 1 bulanan lah ya, anakku itu batuk pilek. Nah, untuk aku sendiri kan, aku belum punya pengalaman apa-apa ya bun, namanya juga masih punya anak pertama. Pasti kalau anak terjadi apa-apa itu pasti khawatir kan, semua seperti itu ya bunda. Nah, waktu itu anakku tuh umur 1 bulan tuh batuk pilek bun. Nah, batuk pileknya itu karena biasa lah ya, ayahnya tuh lagi batuk, lagi pilek. Meskipun gak tidur bersebelahan, tapi namanya satu ruangan itu pasti akan tertular. Nah, dari itu Shan itu tertular. Dan akhirnya aku bingung tuh mau cari obat apa. Jadi awal pertama yang aku lakuin adalah menchat temen-temen aku yang punya bayi. Nah, di situ aku tanya sama temenku, kalian kalau anaknya sakit batuk pilek itu dikasih apa, obat apa. Nah, karena aku itu prinsipnya gak mau langsung ke dokter ya, selagi kita itu masih bisa memberikan cara alami, why not gitu ya bun. Nah, dari situ aku tanya tuh sama teman-temanku. Nah, mereka kan lebih pengalaman tuh karena punya anak duluan daripada aku. Jadi dari situ aku dapetin informasinya. Yang kedua itu aku cari informasi lewat Google. Di Google itu semua informasi itu kan bisa tuh dicari. Dari situ aku ketik-ketik tuh gimana cara mengatasi anak batuk pilek. Nah, dari situ aku nemuin satu obat. Yang pertama bukan obat oral ya bun. Nah, obat ini semacam balsem. Nah, seperti ini nih gambarnya, namanya Transpulmin. Nah, pertama-tama tuh pakai itu semacam salep ya bun. Jadi pemakaiannya itu langsung di dada anak kita, dipijat-pijat sama di area punggung anak kita. Nah, itu dilakuin setiap selesai habis mandi atau pada saat mau tidur itu dipijat-pijat, dikasih salep itu. Nah, aku lihat tuh perkembangan anakku, ternyata 1 hari itu nggak ada perkembangan ya bun, tetap aja rewel, nangis, nggak mau minum, terus tidurnya jadi terganggu ya, mungkin karena efek hidungnya tersumbat ya, jadi dia tuh nggak nyaman untuk tidur. Nah, akhirnya hari kedua aku mengutuskan suamiku agar mencari informasi ke teman-temannya obat apa yang biasa diberikan temannya untuk anaknya. Nah, di situ suamiku itu dikasih tahu tentang obat tetes hidung. Nah, seperti ini nih gambarnya. Briti. Nah, itu semacam obat tetes hidung ya bun. Jadi cara pemberiannya itu tinggal diteteskan di hidung anak kita, kanan kiri gitu gantian. Nah, tetesannya itu 1 sampai 2 tetes. Nah, jangan lebih ya bun, soalnya kan ada takarannya. Sesudah itu aku tunggu tuh perkembangannya. Aku pakein itu dalam 1 hari tuh beberapa kali gitu bun. Nah, alhamdulillah anakku tuh akhirnya tidurnya tuh agak enakan, gak dikit-dikit bangun gitu bun. Jadi lumayan lah pemakaian obat ini. Setelah itu aku tunggu sampai keesokan harinya, alhamdulillah akhirnya anakku sembuh. Jadi
tuh buat aku. Soalnya pakai balsam Transformin itu nggak mampan. Ya kan kasihan ya kalau kita kasih terus ternyata nggak ada perkembangannya, ya buat apa? Kan kita harus cepat-cepat gimana caranya agar anak kita itu cepat sembuh. Akhirnya dari pemakaian Briti itu anakku sembuh kan, alhamdulillah. Dan dari situ aku sudah memutuskan kalau obat tetes hidung ini mujarab alias ampuh lah ya, daripada kita harus mengasihkan obat oral, kan kasihan anak kita bun. Nah setelah itu, oh iya, sebelum aku memberikan ke anakku, nah untuk percobaannya itu aku coba sendiri, aku tetesin di hidung aku sendiri. Ya namanya juga orang tua ya kan, gimana ya, kita memberikan sesuatu kepada anak kita kalau setidaknya nggak nyaman kan kasihan. Jadi aku cobain tuh, kiranya sakit nggak kalau dimasukin di hidung. Nah ternyata enggak, ya plong gimana ya. Jadi setelah ditetesin di dalam hidung kita itu jadi yang awalnya itu tersumbat itu jadi plong gitu bun. Nah dari situ aku cobain tuh ke Shan, alhamdulillah ya nggak nangis lah ya, karena nggak sakit. Kalau sakit ya jelas pasti nangis. Nah dari situ aku memutuskan, akhirnya aku pakai itu pas waktu anakku sakit batuk pilek di usia 1 bulan. Nah pas usia 5 bulan Shan itu sakit lagi. Ya sakit lagi. Akhirnya aku memutuskan untuk pakai obat yang dahulu, yaitu pada usia yang 1 bulan yang waktu itu sakit batuk pilek juga. Nah terus aku coba tuh cari-cari informasi lagi, ya siapa tahu ya ada obat yang lebih enak gitu. Kalau itu kan masih dimasukin di hidung, ya mungkin anak kita risih atau gimana kan kita nggak tahu ya. Sesudah itu aku coba tuh cari informasinya. Nah aku cari tahu tuh lewat temanku lagi, ternyata anakku sharing sama aku, anak dia sakit batuk pilek. Nah dia cerita kalau dia pakai Cesa itu seperti ini bun. Nah dia pakai itu, katanya anaknya langsung sembuh. Jadi aku cobain deh, ya siapa tahu ya lebih enakan daripada yang tetes hidung. Aku cobain beli Cesa, harganya kalau nggak salah itu 35.000 bun. Nah setelah aku beli, aku pakaikan tuh ke anakku. Nah pemakaiannya tuh sama seperti balsam, tinggal dioleskan ke bagian dada anak kita, lalu dipijat ya bun, melingkar gini. Nah punggung pun juga itu seperti kita kalau pakai fresh care, kan ada roll onnya itu bun. Nah persis seperti itu. Nah habis pemakaian itu aku tungguin tuh perkembangannya. Ternyata bun, pagi aku mandiin, nah belum nyampe malamnya tuh sudah enakan anaknya. Dan alhamdulillah batuk pileknya tuh langsung berhenti bun, langsung sehat, langsung ceria, langsung main anaknya. Dari situ aku memutuskan dari ketiga yang aku cobain obatnya, yang pertama itu balsam Transformin, lalu yang kedua itu Briti, yaitu obat tetes hidung, dan yang ketiga itu adalah Cesa. Jadi aku memutuskan untuk melanjutkan yang Cesa. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian para bunda yang sedang mempunyai bayi. Kalau bisa kalian jangan diberikan obat oral dulu, karena selagi ada obat yang lebih ringan atau obat alami, why not ya bun. Jadi lebih baik kita coba dulu dari obat-obatan yang alami. Nah, jika ada para bunda yang sudah menggunakan ketiga obat yang aku sebutin tadi dan tidak ada hasilnya dan diberikan dengan obat yang lain, kalian bisa komentar di bawah ini agar bisa menambahkan informasi ke para bunda-bunda yang lain. Jangan lupa di subscribe, di like, komen, dan di share jika video ini bermanfaat untuk kalian. Sampai jumpa di video selanjutnya. See you.